ね、これは世界中に通じると思うよ。there's this like female voice that is very high and like reacts to like a sexy scene. I think I know what she's talking about. 多分私もわかる。ワーでしょ？それ。じゃあやってもらっても大丈夫かな？オッケー。セクシーな女のボイスまで3、2、1。いや待って、めっちゃ似てる。That's so good. It's 完璧。もうそのままだね。もしかしたらメル先輩が声なの？本人？そうだったのかな。 I think it must be her. Like she must be the original. She's the OG.